Siyanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndithenjiwe. Molweni kwinyanga yesine. Inene izibongo uYesu simfanele. Thembekile uYesu Kristu nothando lwakhe nenceba zakhe ezibingonaphakade. Singena kwinyanga yesine, kwinyanga yeTshazimpunzi. Singena emasangweni ayo le nyanga sibulela. Singena ezintendelezweni zakhe sidumisa, sibonga. Psalm 100 verse 4. Sibonga uthembeka kwakhe, sisithi ungcwele, sisithi ungcwele Jesu, akekho ofana nawe, akekho ngalinganiswa nawe. Thethelelwa abantu abangenabathetheleli. Oh, hallelujah. Umxholo wethu kule nyanga uthetha ngokuzithoba, obedience. Yesu kwinyanga ephelileyo ebethe sithethe ngekubaluleka kokuba ingqondo zethu zigxile kuYesu, zigxile kuYehova ingqondo zethu. Kule nyanga uthetha ngokuzithoba, uthetha ngentobeko, obedience. Thina ke sizalelwe kwisono ngenxa ka-Adamu wokuqala. Sizalwa nje, sizalwa singaboni ngenxa ya-Adamu wokuqala ongazange athobe, amamele, athobele umthetho kaYehova. Kodwa si-excited ngo-second Adam, onguYesu Kristu, owavela yena wathi nje abanza bafela, saba ngamalungisi, singenzanga nto, zange siyisebenzele nje uba sibe ngamalungisi. Kungenxa yoba njena wakhetha uzawufela izono zelizwe, engenasono yena. Yonke nto ixesha esijongene nalo ngoku lama-Easter, siboluleke engqondweni zethu ukubaluleka kwalo. Sibaxelele nabantwana bethu nabazukulwana bethu ukuba lena yenzeka 2000 years ago. uYesu wasifela 2000 years ago, kodwa igazi lakhe lachitheka lisenamandla nanamhlanje. Sibobaxelela bayazi loo nto ukuba nje izinto zikaYesu, ukholo kufuna sibe nokholo, sibalazi uba ukholo lubalulekile. Kwabathixo abaninzi kangaka balo mhlaba bamazi uba oyena uThixo nguYesu, bamazi uba uYesu inkosi, uyayedwa futhi. Bantwana bethu, lisize abazukulwana bethu, inkosi. Isifundo sethu sesibini sokuqala sitheni? Sokuqala sithethe sizalwa nje, sizalelwe esonweni ngenxa kala first Adam ongazange amamele. Leyo is Romans 5 verse 19 ethi thina singaboni ngenxa yokungeva kwakhe Adam wokuqala, kodwa kukhona uAdam wesibini onguYesu Kristu, ngahlangahlizwa wazawufela izono zethu, saba ngamalungisa. Kungenxa yoba yena ulilungisa le nto nathi singamalungisa. Sisathetha ngokuzithoba nokubaluleka kwe-obedience ke. Nantsi noYesu Kristu was obedient. uYesu Kristu waze wayokufa e-obedient uYesu Kristu. Xa silandela yena ke, sithembe yena, sikholelwa kuye, nathi siyathandaza ukuthi uYesu senze uba sibe obedient kwindlela yethu yokholo. It's a prayer point. Kumele sibe nalo prayer point. Xa ubona uba kunzima, sithi Holy Spirit zindincede, Holy Spirit zincede, singabi proud. Sithi Holy Spirit kunzima, sincedise Moya Oyingcwele, siyakwazi ukuthi ukhona empilweni zethu. Sizawufunda kwabaseFilipi besibini. Ethi wathi ngemo efunyenwe enjengomntu uYesu Kristu.
wazithoba, waba ngolulamileyo, walulama uYesu Kristu wada kwasa ekufeni. Ukufa ke wathi ngemo efunyeni. Uyasazi ke isiXhosa, kodwa uThixo uzoba nathi. Ukhona ababhali bazazibhala isiXhosa. Itsho ke uthi uYesu waba obedient, wazithoba, walulama uYesu Kristu kwasa kwasekufeni. Uzibona uba wayelulamile, masimve kuMatthew 26, uYesu sebuhlungwini egadini yeGetsemane, esithi makungabi ngentando yam, bawo mayidlule le ndebe. That was obedience. Yayikuzithoba, wayengekho hlongohlongo. Makasifundise uYesu ukuthi uMoya oNgcwele makasincede singabi hlongohlongo, especially kwe-end times. Makasincede nabantwana bethu, sithobele uYehova, sithobele ilizwi lakhe. Nantoni nethethwa iBhayibhile siyikholelwe, siyenze. Sikhumbule into yokuba abantu uShadrach noMeshach noAbednego, the 3 Hebrew boys, sasindiswa yi-obedience emlilweni. Baba bengekho obedient, abafana ngebatsha banqunqa. I-obedience izawusibeka endaweni ebanzi. Xa simkholelwa kuYesu, sithobele ilizwi lakhe, sithobele uYehova, sibuyile ezindleleni zethu ezingekho, esizibonayo nathi into yoba akazifuni uYehova ezi, sizawuba nentsikelelo, sizawufumana intsikelelo, sizawuphumeleliswa kukuzithoba kwe-end times. Siphinde sikhumbule into yoba amaSirayeli, alithi besifunda sonke incwadi la ye-Exodus, sibonile uhambo lamaSirayeli. AmaSirayeli amaninzi zangangena eKanani ngenxa ye-disobedience, ngenxa yongamameli, ngenxa yongafuni uthobela uYehova. Zangangena, afela entlango. Ke ilizwi lezo siphakamisa nathi into yoba njena singaziboni nje sesifele entlango, singaziboni njena sihambe ebumnyameni. Yimvuselelo, yimvuselelo. Obedience yimvuselelo. Mhlawumbi ngenye ixesha siyalibala ngenye ixesha. Ngoku xa kusithiwa obey, it means kufuneka senze njani? Sikhumbule, hlala apha engqondweni zethu ukuthi umuntu esizawumthobela nguYehova, yeyona nto ayifunayo. NakumaSirayeli wayesitsho, esithi uba bathobelele bazawuphila ubomi obumnandi. I-obedience siyayazi nayo ukubaluleka kwayo. Into nayo ke i-obedience njengoba ibalulekile nje, ifuna singayijongi kwabanye abantu. I-obedience ayifuni sibe siyijonga sibe sikhomba omnye umntu. Kufuna sibe sijonga abantwana bethu sithi obey, mamelani, yenzani ngendlela endithetha ngayo. Kanti nathi thina bazali, nathi bomkhulu noomakhulu, masimthobele uYehova, masimamele, kwenzeka ukuthi abantwana bethu bazobona ngathi, abazukulwana bethu babone ngathi. Le obedience lena igxile kuthi into yoba masithathe zonke iingxaki zethu sizise sithembe yena yedwa, sisuke kwizithixo, sisuke kwiindlela zethu esenza ngayo izinto, sibuyele kuYehova. Le
uthando lwakhe uyalungisa abantwana bakhe ukuthi mabalunge indlela uyasesiza sesendleleni ngoku ebuyayo uYesu Kristu yiyo le nto mane sifundisa abantwana bakhe sithumela ngothando esithi nje nancedi ukufundisa vuselelelana abantwana bam nge-obedience ngokuthobeka ngokumamela nokwenza ngendlela uYehova afuna ngayo. Sintsuku zokugqibela vuseleleka apho ekhaya, vuseleleka ekhaya. Enkosi kakhulu ngosuku lokuqala uyonwabele le nyanga ngoba iyayokozela le nyanga yesine, iyayokozela ngamathamsanqa. Obedience kaloku uyahamba namathamsanqa, ihamba neempilo ezizotshintsha. Uyehova ufuna utshintsha iimpilo zethu Yesu Kristu, ufuna usiphakamisa. Athathe umasobheyi ufuna usiphakamisa, ufuna ususa ebumnyameni ngoba ukukhanya uYesu kukhanya welizwe, ufuna ususa ebumnyameni. Ubumnyameni buza nantoni? Nezigulo. Ubumnyama ufuna ususa, ufuna usikhulula ngakumakhamandela ngelizwi lakhe. Ayikho into asizophumelela ngaphandle kwezwi kaThixo. Kufuneka singazikhohlisi. Impumelelo yethu isekuthenini, isekumameleni nokwenzeni i-obedience and living a life efunwa nguYehova. I-life yokwenza ntoni? Yokwenza imithetho yakhe, siyimamele imithetho yakhe siyenze. Enkosi kakhulu. Bless you, Jesus loves you. Utheni manje uBoyce serasa?